Jotono no phung kaham, hinkhe haino hai jotono lamsogo Tripura Jwk Caring channel o, hinkhe tini hinkhe ang video khailiya khailiya hinwi tongmani kisa khaina hinwi ma phaijak kha do. Tamni hinkhe o swkangni video no ang tini comment rokno koi ekta reply rina hinwi ma phaikha, hinkhe norok je ano support khai tongnai rok, je ano comment kaham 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 khainai rok, borokno ang kha bai khakchangma hambai ma yapharo, tei hinkhe 100 jona, 100 jona ni bisingo 10 jona to hamya tongo no, tei 90 jona kaham, hinkhe ang o kaham sanai rokno betlai betlai no chajakha. Hinkhe norokni comment no nugwi ang bo chajakha, hinkhe ang ah jaga no kha khlaio ta, ang aswk le chaya kok saliya na, ta hinkhe chamani kok sawi no norok ano full support khaikha hinwi kha khlaio. Hinkhe ang nijibo teisa video naikha, hai phano ani bo aro ang aswk kemni mung no silchawi, kemni mung no kari kariwi hamya kok saya. Hinkhe ang je nugwi tongmani, je wngwi tongmani o kokno se sai khna rwo hai diba. Hinkhe baksa baksa borok tongo comment khainai rok, 10 jona, tabuk 10 jona ni kok no sai khna rwo do. Ang 10 ta se comment no swi tuo je sanani hinwi. Obo bwrwi no wngkha, ani thani extra mobile kwrwi ni ang khata o swi twi phaikha. Ang khata o swikha, hinkhe tabuk ang bongno reply risinai. Hinkhe Sainika Debbarma Vlog hinwi kaisa YouTube ni channel ta. Hinkhe abo bwrwi no wngna hinwi kha khlaio. Hinkhe o bwrwi tama bo wngjak saimanya. Jotoni comment, je jaga comment 10 jona comment hamya hinkhe bo 10 ta jaga no thangwi reply rio. Hamya hamya khe ani kokno ta. Hinkhe bo tam wngjak saimanya ano nugwi, bini bokhorogo ba yong da tong, yong tongwi da aswk motokjak ano nukha hinkhe no bo reply rina muchung phai saimanya. Hinkhe bini comment no porlai se phaidi. Hinkhe norok bo thangwi ani comment section o thangwi nai mano Sainika Debbarma Vlog hinwi bo bwtwi bwtwi comment khai. Nwng rega se khaiya hinkhe, nwng rega se khaiya hinkhe tamoni hai khe swkang swkang kok sai tong ba? Nini ma to khaina ble, lachiya de oro. Ang rega khaiya khe rega ni kok sai maliya. Je rega payment hapya ang hin sama rok ani kun chaya kok wngkha ro. Ba. Hinkhe bwtwi khe lachiya bwrwi wngkha la. Nini nok ni da thangwi mai cha, nini mairang ni mai da sek chawi ang lachiya wngnani. Tamno lachina sa ang. Nini nok ni da mairum da cha. Na nwng da hati khai chari phai. Na nini bazar ni ang hati khai cha o. Wngko magna twi cha o. Tapor khe tam sa saka bo. Mwkhang sitra khai kok sana tamo. Amswk sijak. Sa nwng. Aswk da mwkhang sitra kha ba. Nini swlai da mwkhang sitrai thangkha na. Tamo ang khe nini mwkhango tamo kosom kosom phutik phatak phutik phatak kwbangma kuplung hai se ma tongo nini mwkhango. Foundation riya khe nokni ongkhor maya, bothrai lolai baklai thaijak, atwi hai se ma tongo ang khe nini mwkhango. Foundation riya khe to nwng nokni si kutul maya na. Bo se aro mwkhang sitra sitra hinwi sao. Nijini mwkhangno swkang aina thang bwchai di. Aina kwrwi khe phone o selfie naha di. Phone o selfie nahama pore zoom khaina di, nini mwkhang da sitra na ani mwkhang da sitra. Hingke ta hingke Ricky Debbarma bo tam saka, kobor bwrwi neta Ronda pho, neta Ronda rega rang riba thu. Neta rok da rega rang riwi saiman pa saba ang khai nono. Rega khairi phuru khai sab khairi ba. Signature twlangnai absent present rinai khe saba ba. Thu nwng siya. Rajesh Debbarma phaijak kha. Bubagrani neta rok de rang riba, nwphano sungwi di. Nwphano sung di. Neta rok de rang ri, neta rok de payment ri, na block ni section. Nwng bo ne nwphano sungwi di. Rega khairi phuru o rega section, block ni section ni office o achuk tongnai borok rok da rega o wngkha phita tu tui suwi nwng aswk ha tandi, nwng aswk ha tandi hinwi suwi ri na wngkha neta rok. Nwng bo nwphano thang sungwi di do, nini nwphano thang sungwi di. Hingke tei kaisa Tiprasa Bisu Nuatia tam saka, are siya khe ba kisa sijak nukjak bai kok salai di, bahai khe neta chao hin sai tong. Are Bisu, Tiprasa Bisu Nuatia, ang neta petua rok rang chao hin saya bla, rang maya sin sao, rega ni rang maya, nwng teisa repeat khe video nai di. Eta Prosenjit Debbarma. Bukhuk, nini video tini no delete khai di. Neta rok ni mungwi hamya samani chaya. Bujiya siya, please. Tamo ang neta rok ni kok hamya saisika. Bo neta mung mung da kai kai saka ang. U neta, u neta hinwi. Tamni ang video delete khai tono sa. Ang khaya video delete. Hinkhe Ruhitas Debbarma phaijak kha, Ruhitas Debbarma. Nwng rega se khaiya hinkhe bahai khe payment riya hinwi sai tong ba, saiman ba? Payment se hina rwngya, payment se hino. siya wngo, tongre payment si hinna rwngya, prement hinnai cherai. Ang payment hin sayai prement, rega prement hin saba nwng bujiwi da reply rikha na bla, nwng buji khna bla rega prement hin sapano. Hwnkhe bini aro bini hamjakma bwrwi rok wngkha na, agi 4 5 pori phuru yakhai 6 7 pori phuru hamjaklai rok borok kheto kinar twi rok khar thalai khna do. O Sainika, Sainika first phaisukha ta bono jura rinani. Ha ha ha. Thik saka, sana rwngya khe tamo sasi do na? Mwnwi na si muchungo ang khe bono. Norok kwnwi le kisa se click no wngjak tongna agi rogo, porlai phuru rogo, cherai cherai phuru rok hamjagwi khalai no thangna no kheto kinar twi rogo. Nogo bujon tujon srado prado khibi pa nok khalai khna horo. Ate he ma tongo ta. Hinkhe ta hinkhe Dipon Debbarma sindal bwrwi. Nini baba bai da sindal waija? Nini ma bo nini baba bai sindal waija wino nwng achaio Dipon do. Hinkhe tabuk hinkhe Kishore Debbarma ni porisinai. Regani rang bwswk, bwswk khe man omo se saimaya. Regani rang parani neta da dawi, neta rok da rwnai tal sokya. Rega o present absent hinwi twlangwi block o thangwi list rinai khai nwng da ri Kishore Debbarma. Hinkhe o Kishore Debbarma ni aro first phaisukha Sainika Debbarma vlog. Abono ta kuno saimaya twtwi tamo se video khai sai tong sidu. Ang saimaya pan video khaio. Nwng ta naidi thani. Hinkhe tapore tabuk phaijaknai Rajkumar Debbarma. Rega le neta da riya khai ba, nwng siya khai siya tongdi. Hinkhe ang da, ang nono sasakha ba, rega riya chwngno neta rok hinwi. Rega payment maya se hin sao ang video o. Rega riya hin saya. Hinkhe aro wngkha Sainika Debbarma vlog first phaijakha. Abono ta. Bini ba twma jonmogoto dos da wngkha. Buini video o bo buini comment o thang thangwi wngkha jura tali thepainani bwtwi bwrwi bo wngkha abo sai se maiyo. Na bini mai ni mai, bini mairang ni mai da na hai chajakha sai maya ta. Hwnkhe Simu Mraj bo, Simu Mraj, nwng le ADC government no simi da nuksi, Tipra government no khai sawi manya de? ADC bisingo Tipra government phai da kam khairi ba? ADC bisingo ADC government no khairi tong na ble. Hwnkhe Sainika, Sainika first phaijak, aro Sainika Debbarma vlog. Sainika Debbarma vlog first phaijakha. Bo obo haino, haino, haino sai tongo, kuno siya twtwi. Nwng khe bwswk sijakha? O Sainika Debbarma, nwng bwswk sijakha? Hwnkhe teisa first phaijakha, Sainika, Sainika Debbarma vlog. Lachiya se obo. Sak sakno bwswk bo sijak o Tina pho. Lachiya se obo sak sakno bwswk bo sijak o Tina. Nwng ani mung si mention khai ri bwle o Tina hinwi. Nini mung khe tamo? Juma. Bo khai sak sak bwswk lachijagwi tong sai man. Bo sak sak betlai. Ang khe to sak sak sijago. Bo khe sak sak pura siya. O Juma hinmani pura sak sak siya. Ani si mwkhang sitra rok sai tongo, bini mwkhang no thangwi kiya really naituk bai di. Real o kisa bini mwkhang no nukha hwnkhe bini mung Sainika ya phiya, jemon ang Tiprajwk Kiting hinwi channel khuloka, ano nogo jotono kiting nungo hinwi ang Tiprajwk Kiting hinwi ani channel khuloka, bono khe Sainika hwnkhe Facebook, YouTube, WhatsApp hwnkhe bini Sainika, Instagram khe Sainika, kintu bini real name khe tamo Juma se. Bo ano si mwkhang sitra hinwi sao, bini mwkhang teibo nainani moto ya, pura bisri mwkhang bini. Naikhe saima mano. Borok hai borokno foundation chara nokni ongkhor maya jak. Hinkhe tini ni reply rimani bahai rok bo wngkha saimaliya ang. Hinkhe to tam sana kwrwi. Bongni comment nugwi se ang reply rigo do. Jodi na ang sayung susung ani no twi ang samani ya, bongni comment no chi ang reply rigo. Hinkhe oro rogo ang chaya rok sakai to ang kun khaina kwrwi, chaya ni bagwi se o chaya sanai rok no se ang reply rina bagwi phaio. Hinkhe ang oro kemno kun nakar sanani kwrwi hinkhe tini ni video se keno mwthak sinai hinkhe buji reply rimani buji bai khna hinwi kha khlaio hinkhe buji di kaham khe. Hinkhe tini video se keno mwthak kha hinkhe jotono no dibor kaham.